비싼 저기 해를 생각해 보고도 다시 못 보고 그러더라고요. Itu Jisubai mau dorong nak dari semua sandawa kan bagi kita kini sekali orang ada pada kita kini buku kalau bawa si jana yakan semuanya kalau ini jarawa subadi ini ni kalau borok ini bawa malai nanya kan dia tu tengah tu kaham terus tu manusia lagu ini formal anak tu ke ini kokthar baik kan saya rumah bani saya sengaja sini kan mereka foto snap kamera lagi sengaja sekarang kalau kita hambai ini pandao khakchang sini Pastor-Jusaph D sama berarti hambai berapa bahkan sahaja kan berapa gosui asa berapa bahkan ini khakchangmung ever convenience service ni jora supplement bagi berarti hambai taya saksobo misalnya matang lai hanoya kali ahok nibarale ke botong lima nyawa hai ini tik semua sengkarawan sugi nekengke bini boyos bini omor hai masangnya kopan lima berarti ni jora so mungkin sumte kisi sa ayang jora tongko hai pa no abu tong mungkin asai ke mati gai seng abu ke uyok maya seng asai yang sekarang berapa sih nggak bertinggai bertemu asai berapa bertinggai temu si kelas asal bertinggai temu ekdom humi maya obah ke berisi burang sugi thongara tongi bertinggai temu ini kajak mani seng atai bosor bertinggai ba atai bosor kakak ini seng saya mana sakam yang mani ke obah ini sekarang ke bini kisisa yakung dia je bini atau milai hakor hai mani kabang saya mana Gabro operation rock line hal laikya gabro khamui mane bising ni kebo ba saimai nebla sung boro rok khai jepur bari wafu sin nai layu no sung jepur bini sori bari oba ke nai laine ni bota thangpur banyo bini thik last stage saimang ko doctor ni report ni mote bo cancer ni tha ka bo hai no sung kobamo jemon sak nok rok jemon tui taku buku nok nukhung ningin hoksa khong ni ram khibi sung oba ke kobamo nai laikya hai pano sung saya zorawa seng narak mandia obahai bini zorap hai sok pakai. Tentang kisah sanai, angkai 1990 ajago. Anak kain angkai Chini Bachwi dengan Kokthar no Robindra foto cerita. Angkai Anis Rero korok beri ro makham getai celara proksa. Asungan cerai untuk busuk khakchangkhe. Kita bo ang bo bai, bis di kamani. Atas
nakar dinero ano, te salia, pandapai mana kore, kisan chomki, eres un kare todo, tai chino como todo nada. Sini sisa sentabu kok nawana sini pastor ni disingtui sini sengkai ni kok sengkamu kalaina awan baga ngojaronon tinin sini speaker ba elimino ang ngojorano yapharkha Sandai pastor nibo baya sak jalai te aba hake 3 hor bai kringjak bosong ni bo je phaine roknani kaham yapharkha tini ojara sung belaike kabuni sanai baise dige ke khak hamlaijak bible ni kokthai dige masing na heke khak haman bisingti phano tongwikha tongo ni sung khasingo bible porimar klaka teba hambai Nukhung rokno awa hake nongni nam kukma jora Chini Bachwi ni nama celarok kaphagai balaiki bukhau nangiyo celarok no dot slai kapon dong mani ke logi song je krwi no ajara balaiki khamai kamar no ke bukhau balaiki cost no kahai ne bagi tino jara wa sini dara no balaiki khamani nukha sadatha kai Bairagi ba bosong thansa motha belake nacha tokte khom hake ma tongotini tebo khom ke tini panda ni bagi cherok nai thoke ha hini saka anno mothangi ti sanai anno to thangke tonai ana poite khainai borok phifano thangnai ana poite khainai borok phifano thangnai surinai kotha kai chonana belake khamani bisiki nono hambai ma rjawo Tamong ke onok Nukhung ni sini okrajak sini Chini Bachwi salkisa sekang bini sak bemar hanya saya betongi bot tigaka hai humpana kai chor sing siwo bot nung mai tongwikha nei hamba bini samung tangmaya bara tongo bini besa te bini mukumu aba haiklang jangrok tongo te tini babai baya sak salai te kiching halok bojak ni bo tini awa haki kitingi bono bujuk kui ba bini samungo thanglayan but sini Christian of phwrwngmani hingkai yakul sudin le sino phwrwngya thuruksa jihad borok butharei sorgo joy khai rangni sino phwrwngya love your enemies as you love yourself min arino so hamjak di ni sau min arin bagi suri di ni sau bona hamjangmung waise kaplai khaidi ni jasau saimia Christian rok jodi na awa haike phwrwngja khake ba silai koto nawe Christian rok te pada paina paigla am sangwa na hasa kane largest tamdai religion te Christian si khobjak to phwrwngja sakao abar bagi sino bible ke amase sino phwrwngmi to hamjangna ni se ko phwrwngmi to butharjang ma se hamjang ni se phwrwngmi to phwrwngni ni saja Pakistan rogo, Arab rogo, Abrong ni Arab ke to kethangi sir 18 Christian no bro nasik simaya. Pakistan no to nok rogo thagi grenade tuneri Christian ni nogal charai rok abro thmang a grenade bungro phate hai thithamai. Tabo Pakistan no Christian no komori meya ko. Sing borok baya. Tini Bible ke singo Jisubai se singo kok sai. Pirmao to lo sing joy khai tongane kaplai khai tongan amar bagi tine ozara o bible kok sate sana thang ke belakhe wano bible ke abo haina tamri sana abo porte no khai belakhe tine alai dekhe kok phwrwngja baros buike phwrwnggo jihad buike phwrwnggo 7 jonom singkna ke phwrwngja ko poito khaidi Aman bagi opoy to play tinay sini Bachwi jatuh nuslay kapal kaham
ang tini kok sawi ma bolai nya musu oi to klaima bai Christian kaijang ma bai hini thachingo dan sa kai kaijang la ke hini sadang mani ta aba haike de besapoti rano tini khep sawi bam sawi besapoti nyo nai thok goro khai ti chalai mani sati haina bage tini orang satai klayu sana musungo Christian sakao asma Kokthar faidi asma khakchangmung faidi Christian tebo bari nai haina bagi tino jara Jisu obono alai dekhe jotin slai Kokthar ke pumanu mani ke apoi jono tino mu thangjak nai ni kok sajak mani ke sing amol brum pai playa hak playa bini chengma bakri paima mukre abo se kai to sing bawa shi thomi nai aida bai tini ojaro sing mungsa uanathai krwi khakhamu bakha kosto te buk sai maka bu ni pano o thimung asake jotin sle bororngi jotin sle bakha kosto nangman ke thimung o thimung na sing jotin sle kiri lai man o thimung no jotin sla bini shima dari krwi singsa nunglang nai batongo nugia batongo sakaran jarat phine batongo train jarat phine batongo hamba singkai jotin slai kapal kaham jefro Israel thuyo bos hotudin bin bakha pas phana bage bini bufa thiman ti kos nangma tiye bo aba hake jati gosi sandai masar no kobogai bini bakha pas paina bage hotudin bo aba hake bukhani ko thunya morge bo aba hake to abar bagai wansar ko thike ke burum barabre bor hore wala bol sogri ke pakya 2000 afan kaya sogri kya hamba seke jati gosi nasing lai phop lai mani tini a bible lo to puntok ra thalai mani bible lo to wo asikamro bor Christian afan puntok ra thamana anglugya hamba sing bororo o bible lo sing khibi maya karon chini culture ba balake solai gitu. Hayat lagi puntok rathari kai to ni thani barok marok bebak to book of Leviticus book lady bosong bai yang semai ketali Hebrew besamna nor 49 nor kibi manglak nor Hindu ni pano obono kaham pe chekina ke nor seman semi awon sunda ak mazak dofa ngi tongkha te 10 jati kemazak Israel 12 jati ajekom ni besa 12 jonan bisho aba jefro mol payo afro se thumjak nai pada hanya bagi Chini Bachwi bo kwchang khe Jisubai tongwikha singarate uanathai krwi hamba abono kok sana musumani ke Chini darani bagi samung kaisa alai dakhe bangsinai bosabote kaibeya khoba abona nini samung tangbaya bara tangna bagi kaisa den khakra khe ma songnai hamba tini oro satai klayu logi krwi jorawo mujangya jorawo aba hai tini bible rogi rei mane ekmatro kaitor sinise hor jora phanengthe sala phanengthe bakhani kok sai suri janai ekmatro kaitor sinisa poito khaija maigara kubui kaitor kathang kaitor sebayong sungna hambai marwo tamni ke tini ojorani bagai ke especially no hambai tamni ke sebayong nungo pano among kai nathurika ini sajarani bisingti kok kathang sharing khalakya jeng thang jak ganyani kokna chini kaitor obne bagi singna blai la hambai chini kaitor tabuk seng kathang tongerok ini gospel kotma kamno mayero nono বিশ্বাস krai pa yasagai manani ini phalakta hamari kuplong rijadi nang samung tangdi chini Jesus Christ nang thang toinai muthang ti sanai muthang planya jino bahan butinyo muthang plai manai nang thaimaya bolo sengwa sungtani joto tisa jaknai apoito ab alamgani ko chini bisingo protekte borni bisingo seng kasai mane accept klai mane o hamari changol jari chini kaitor balake hambai te panna pulan sin pathak jero tongi ning chino subaka nai tobrika bebagono nai kokta nona hambai o pandani joto arrangement nibageno hambai songle bebagono nang nai kuli chapka tini panna nai torika sal kaham jora kaham dikha o beban bagano hambai obono lo seng
Samana ulo sengjamja nogo thanai nini khola thai baba kana chong nai kom dis subject sine langme jibon nini chengsena ba hamari khaijeri tinang baba chengni thai ya phara matane kodor subaishu nini mungbai samjawa hambai sini media jora khamung bagai ini sini lai thangai 2 tarikh sini basi kadolo hasan tania karai haka abonotoi sini kondolan sadi la khasrmo panda khoi tabung sampale drop abon bagai o panda phane roma balakena hambai kai sibaya pharo sini circle leader Pastor-Jusaph sini former president sini circle secretary sini Rev.Pastor sini Church Pastor sini Pastor-Jusaph kawan bagi balakin hambai joko orok hai manjakni rokno ei jotono koyo or je panda phagi rokno oro kebal maisai abu ke bota thani jotono sanu kumile te mo thani ko bobo jotono maisai bot hayo kalai khatai dini sinmung kise mo onkai posong hantak Church.Bwsai para Sri Monpur gang tabo Church ni secretary tanggung kita tu sampai tongo posong hantak Church ni secretary